Trí dó héan an áid díoí blian an seo ag léamh ní na nóíochta as America ach scéalta as an New Yorker inniuh mar ní rah éon nuachtan nech láimhe dom maidin. Agus scéalta iad seo ón New Yorker ar a 16 láidéag ar fór 2010. Cad iad na scéalta inniuh? Well, céir tá méal ó phobal. Tá Amy Davidson a caint faoi na hiorthóirí tríú fáirtí America, cé hiad ar nó, tá cloisteam faoi an pártí libriach agus an comhaontas glas, nó beidir a pártí glas mar a thiúr faoi arban seo America. Bíonn siad an a gcónaí faoi animneach a cracailte agus pecann siad sús coppla bhóta ach deann mór an uile. Seocht ar bennim Never Trump. Well, céad a hárlós inis. Bonnie Raitt, cé hí Bonnie Raitt? Ceoltóir sílim. Sé, ceoltóir bhí mór le rám an na bhfuil do le mórams na 16 agus na 8. Is agam. Norm MacDonald fear na telefíse. Bhí sé na láithúir nach rá ar seo chosú leis a Daily Show ach nirvéis sin é. Cibé. Agus James Surowiecki caint faoi cheifteannaí cánach Donald Trump bailó dhéar a trumpadóir mar níl fear an agus ní rá fear an a bhí cho seftú le riomhas atá Trump. Ag nach tráthúil an scéal sin, mar scríomhann Ryan Liza faoi chrótan bainisteoirí feachtas Donald Trump. Agus go háidethe faoi dhuine a bhfuil anam dearmataí ag mar bhrisú as a fosté. Ceart a benam dó. No, bí me sé caint faoi Kellyanne Conway. Cibé, sé, sinní, agus tá sí fós an. Crótan an bhainisteoir seo, Kellyanne Conway. Conas cheistíonn an scéal is féidir Donald Trump a Ceansú. Ní féidir é Ceansú. Agus é in ábhar Uachtaráin inis, a sé fós é gilceacht mar éonín bheag sa chrán. Chad iad scarteannaí agus chugur na carach Jack Handy, idir nóir cheart géile a riamh. Chad faoi Julie Phillips der siise gur cheart dúin leanach de raí agus a níos leis na healaíonta. Agus tá sí caint go háidethe faoin teitil haar teoran faoi Ursula K. Le Guin an scríbhneoir fiction ólaíochta? Sin ceann ar cheartún bleanú sús. Tá me scríomh sin inis. Síos. Cibé, tá samhlaíocht ag Ursula Le Guin í léon dabht faoi sin, agus is samhlaíocht dá réir sin, tá anraíonta, áasach, dí chuisce, do chuisce, do riartha,
dosmachtathe, mí réireach, mí rialta, mí stúra, oilveasach, oilveasach, oilveasach. Well, is it? No. Sin can cheartm bheanú súsach. Níl mé sásta leis a ggóras fáíochta sa focail póca, agus sin focail nar chúla me ó bhéal rinne riamh. Nach gas a focail sin fellbheasach. Smaile me. Tá nig cín eile go mai freisin nach eisteach an méid focail atá sa réilge chun an chuncheap sin chur i niúl. David Rennick, duine de bhórscríbhnóirí a New Yorker ag caint faoi Leonard Cohen bailó hir. Fáil siú seo seachtúlaid déag dear fór agus fór Cohen bocht bás coppla seachtain ina dhír sin. Sí nó cheir seachtain go bé. Ina hanis, bhí Leonard Cohen ag caint faoi rot dé anis tá sé I bhíonna sé dé. Cé mar a chagan an solas isteach a cheistíon remnic. Ba alt mai gus tréis slím leis. Cén fictúra haar an Guin very blitz leabhar sketchála níl is gom ach ó sé pictúrí de heoid chuimhne feachtas Hillary Clinton an créator. Tuairiscóir ar a scaoile, ar a ocail, gan brethir. Níl téarma maithe agam go sin go fóill. Cé go bhfuil is agam go bhfuil sí dán. Ach go bé tá Dexter Filkins an mo ag tuairiscóireacht ar an fear seo Guelen tan céad anam dearmatí agam a bhfuil daingean gin aige I Pennsylvania agus chuidiú an milliónir margheall an iirecht góáil a cúachta sa tuairisc miúil na bliana seo. Honorable é as sa tuairisc blianta hin. Díbrí away, is dóirí é dá réir sin, agus ní léidir é chur go bhfuil mór an cúachta ag sa tuairisc ach tá sé áisiúil má bet noir do locht chinseal na tuairisce. Maar is steeds leosen naar a hárlíon achran politiúil bith sa tuairisc an millión a chur a créator seo I Pennsylvania seachas bhean ó féin nó an tír. Cé tá scríomh sa fiction, Cynan Jones, Cynan? Níl is agam. Agus chur síos bhádóir an chluise. An rá sin réolalas agad grúpa éisc chluise atá. nó má Ceailta is éidir le an focail báire úsáid. So sé díre chosúil clifa líróidí chluise agus báire. nó tá an focail eile an ar nó rá. Díreach mar a deach rá sneachta bheith an. Emily Witt bocht. Chur sí colaíocht vanille tíbhíirde agus bhain siad sí as go gach ile chóirt colaíochta eile ach a réidir léige ní dóile mé. I ndeire a scéil tréis na
na caidirh tríbhealach seo bheith agus gacha le hort is cosúil gúil si a bhaint tainmh as bheith mar bháil de chopla in an scéil. Nuair léime in scéil na anan, so cáfis nach chuil ceart a go man sin ach sinna hílim. Ceir chaidir Adam Gopnik. Tá úrscéalathe I sasanna ag scríomh Shakespeare nis an rud nua sin ní dóile mé. An Hogarth Press chunta tá faoi deara seo. Níle sagam cá bhúr siad an tarigid agus níle sagam an diocíon ó das. Ach tá si dá dhéanamh. Shirley Jackson. Dearhaine nár chúl tú mór an faoi Shirley Jackson haar an scéal sinna scríb si dar bannam The Lottery a haar an anchid chun spóide nuair a fáil si away. Sa New Yorker mar a Harlins na cerachad é siadam. Ach, má barán íortha nó cracailte é down an Lottery, bhí down Shirley Jackson I féin cho cracailte, cho mar, cho down, cho dásachtach céanna. Bhí mide agus buile láidir ina teilech. Agus sin focail inis nar nach núsáitir go leabhar sa lá tainneamhan drown. Agus íortha, ní úsáitir íortha mór annach iad, agus is mailim an dóchean. Níl mar ó sínta faoi mar, an féidir bheith mar agus cracailte. Tá ma ag breanú isteach sa bhoclúir nis. Nair. Sé. Tá híal. Agus is sé tríú cíal sa bhoclúir an híal. Agus diatoch beidir an madra mide a bheith mar. An onan mire agus mar. Tá mé pleanú an seo. Tá agam go se bh súil I scéalach. Tá mi sé ag súile cúpla focail nuain jobh. So mar sin tá muid ag fáil tagamis chóréiteach. Joffa sibse bhór scéalta agus joffa mise mocla. Nis, sin féráid sin nach bhfuil. Mire. Doch, agus mé smoine bhar. Diatá anna mocla dhéanaide. A bheith mire, bhí sé mire, dul mire. Tháinig mire duine a chur mire. Fear mire, madra mire. Well, dúirt me madra mire, ná dúirt me. Mír cheann. Okay, Railín. Drown. Íra, wow. Scríban Leo Robson faoin úrscéalaí nar chóla tú trocht a riamh Henry Green. Agus luan sé. Túsin sé? Túsin. Túltas, tús. Ahús. Mar hús. Ní húsá. Túsin. Mar sin. Corúma. Sé. Leo Robson ag tús Henry Green. Whoop-de-doo.
Ceol, ní is heicem fiúm an ceol searsúlan bhhairach tá Alex Ross ag déanana léirmheasa Tristan und Isolde agus das Rheingold. Láidir na léhantaí caiime do isteach go bhhairach agus beanú an opera ach níneamh ná nacht. Aline skriven Peter Scheldal Agnes Martin. Cé Agnes Martin. Deanna agam ach tá sí sa Guggenheim. Skriven Anthony Lane for The Girl on the Train agus Under the Shadow. Chánig The Girl on the Train amach ach ní dóilim go bhhair sé mór an. Ach ní bhhair na scanan níos mó ná chapla seachtain cibé na léhantaí seo. Dánta gáisián mar a sandúil Marianne Boruch le línia de chan ospidéil agus C.L. Odell mar fréchan ceir go leor. Agus ceirtá an glúdach Bíte bhfuil me caiún seo de cínt, nó béidir nachhfuil an nach písa Guin. Ach Kiko Johnson in session rins wa clúdaí agus sinné an bhean an gléasrathe agus í stoppaí margheallar an leabhar. Nus agam ceir becheart mar ráfuil sin ach sin iad na Scéalta móra ón New Yorker den 16 níar fór ráhíle sa síag. Céird a thugann tú bhean nach féidir srían na choiléite. Bhean gan srían na diatá fiachaileach a thuirtíte, diatá rálach a thuirtíte, strabóid, stúraí, sin ceann nuad am is. Strabóid rírim gur chúla me sin áit cínt, stúraí nar chúla me sin ríomh. So sé focail beanú stúraí. Agus seo é daoine tíochtasteach an doras cúil mar sin stoppi mé tafadú inis. Bíoch láid deas agus baim muidir caintla chéile rís ar bhhaid slán is.